or other activities, but I was focused on games. And I had more than a few teachers tell me, if you play games all the time, you are not going to succeed in life. But, exactly, they would very surprised to see me standing on this stage right now with you. I believe games offer infinite possibilities. They have the potential to alter the course of our lives. As the new CEO of Square Enix, I will continue to cherish those childhood memories that instilled in me a gamer's spirit. And strive to deliver all of our fans across the world, that entertainment that promises new, unforgettable experiences. Experiences that are powerful, affirming, rewarding, delivered to you with the cooperation of our business partners. On that note, I'd like to share with you a message from one of our most valued partners, Jim Ryan. SIE's relationship with Square Enix goes back right to the start of PlayStation's existence, and that partnership has never been stronger. We value everything that we do together and appreciate your commitment to our brand and our business. Thank you again. Thank you, Jim. As I said before, Square Enix has produced works that have changed people's lives, including my own. And it is my promise we will continue to do so. I want to craft moments and memories that stay with you for a lifetime. I want Square Enix to grow stronger and better at providing experiences that resonate with you now and forever. Thank you. Today, we present to you our latest effort to do just that, Final Fantasy XVI. And as someone who had the chance to play the demo a bit earlier, all I can say is nothing. Because nothing I could say would do it justice. Even now, thinking back to the trailer we just saw, I can't help but wonder what comes next. I'm sure it's the same for all of you. But it's honestly painful for me having to wait until June 22nd to find out. We are all dying to learn more about Final Fantasy XVI, right? Yeah! Okay, let's get this show started. Let's do it! Allow me to introduce one of our greatest creative minds, Final Fantasy XVI producer, Naoki Yoshida, and localization director, Michael Christopher Coach Fox.
桐生さんありがとうございました。英語でね、皆さんの前で初めて CEO としてね、しっかりご挨拶いただきました。That's right. Thank you very much, Kiryu-san, for such a great introduction. I think that's like the first time he's done this kind of English speech in front of everybody. It was a great job, right? まあ桐生さんね、生粋のゲーマーでもあるんで、昔の思い出とともにね、これからまたスクエアエニックスどうしていきたいかという決意ね、語っていただきました。ありがとうございます。Yeah, but again, thank you very much, Kiryu-san, for telling us about your childhood, your passion as a gamer, and where you want to take Square Enix in the future. では改めまして、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田です。My name is Naoki Yoshida, producer of Final Fantasy 16 And my name is Michael Christopher Koji Fox, Translation and Localization Director on Final Fantasy 16. ありがとうございます。 Thank you. 今日はここロサンゼルスから、6月22日にいよいよ発売となるファイナルファンタジー16の最新情報、イベント会場からぜひその盛り上がりを皆さんにお伝えしていきたいと思ってます。All right, so Final Fantasy 16 is finally releasing on June 22nd, and as part of today's pre-launch celebration, we will be delivering the latest information and streaming on-stage content from here in Los Angeles. ファイナルファンタジー16は我々スクエアエニックスの第3開発事業本部がファイナルファンタジー14と並行して長年にわたって開発してきたファイナルファンタジーシリーズ最新作になります。And so Final Fantasy 16 is the latest installment in the series, which we, Square Enix's Creative Business Unit 3, CBU3, have worked on and developed for so many years alongside Final Fantasy 14. 最高の物語、そして最高のゲーム体験をお届けするためにですね、開発チームもちろんプロモーションチーム全世界のスタッフ、情熱を注いできた、タイトルになってます。その発売直前のね熱気をこの会場から皆さんにねライブストリームも含めてお届けできて本当に嬉しく思ってます。And so the development team and the promotion team and our staff from all around the world have been pouring their hearts into delivering the best narrative and gaming experience with Final Fantasy 16. And today, we would love to share this pre-launch excitement with all of you from this stage. 改めまして今日会場にお集まりいただいているファンの皆さん、そしてインフルエンサーの皆さん、そして配信の向こうから、世界中でご覧いただいている皆さん、ぜひ最後までゆっくりとお楽しみください。And so to the fans and the influencers that have gathered here with us today, as well as everyone else around the world watching on the stream, please enjoy the show. ではまずこのイベントのスタートとしてですね、今回日本から開発チーム何人か来てますので、壇上に上げてちょっと紹介したいと思います。All right, so today, now as our opening act, allow me to introduce some of the dev team members that we have brought with us from Japan for the show today. じゃあ皆さんステージの上へどうぞ。All right, come out everyone. ではですね、せっかくなので、メインディレクターのね高井さんから順番にね一言ずつ皆さんにご挨拶をお願いします。 All right, so let the team introduce themselves. はい、ファイナルファンタジー16でメインディレクターを務めました高井と言います。今日は最後までイベント楽しんでいっていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。 All right, I'm Final Fantasy 16 main director Hiroshi Takai. Please enjoy the show. はい、ファイナルファンタジー16でクリエイティブディレクターと原作脚本を担当した前広です。今日は皆さんと一緒に、楽しみながらいろんな情報をお伝えしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。 All right, and I am the Final Fantasy 16's creative director and main scriptwriter, Kazutoyo Maihiro, and I'm looking forward to giving you a lot of information about the game today. はい、皆さんはじめまして、ファイナルファンタジー16、コンバットディレクターを担当しました、鈴木亮太です。よろしくお願いします。 And hello everyone. No, sorry. Hey, And hello hey, everyone. hey, hey.
テンション上げてるよ。Okay, okay. テンション上げて Getting up there. So hello everyone. My name is Ryota Suzuki, and I am the combat director on Final Fantasy XVI. It's great to meet you all. ファイナルファンタジー16で、音楽を担当しましたソケンと申します。よろしくお願いします。Hello everyone. I worked on Final Fantasy XVI music. Wait. Oh. Hey everybody! I worked on the music in Final Fantasy XVI. I'm Masayoshi Soken! さて、こんな面白いおじさんたちで今日どんなステージをやるかというのをちょっとご紹介したいと思います。 All right, so let's ask these crazy guys what's in store for you today on today's panels. はい、まず最初私とコンバットディレクターの鈴木とで、マクシミリアン・ドゥーツさんと共に、召喚獣の力、アビリティをアピールするバトルコンテンツをお見せするステージを行いたいと思っていますのでよろしくお願いします。 All right, so first off, myself and Suzuki-san will be joined by Maximilian Dude and have a battle panel to show off the game's action content. All right, because this is the first Final Fantasy game in the series that goes full real-time action, I wanted to show you just how stylish the combat could be. そしてそのステージの次はですね、さっき紹介にあったクリエイティブディレクターの前広、それからコウジと、そして、アラーナ・ピアスさんの3人でですね、ファイナルファンタジー16の世界観、ロアとストーリーにちょっと迫ってみようと思ってます。 All right, and then next up, we will have a panel on the game's story and lore done by Maihiro-san and myself, as well as the streamer Alana Pierce. もちろん安心してください。ネタバレはございません。 And of course, there won't be any spoilers. Really? Really? Nothing. Really? No spoiler. No spoilers. Oh, okay. No spoilers. じゃあ前広一言意気込みを。はい、今作でですね、私が最も力を入れたストーリーと、あと世界観のついてですね、本作をより楽しめるような情報を、お伝えできればと思ってるんで、楽しみにしていてください。コウジ、頑張るよ。All right. So again, we worked really hard to make the story and the narrative very engaging, and we want to talk all about it today. So with the help of me, we're going to do our best. Yeah. You got it? Good. Okay. はい、そして、最後のセッションとしてですね、最後はサウンドコンポーザーのソケンとアレックス・ムカラさんによってですね、本作のサウンドがどう作られているのか、それからどんな影響を音楽がねゲームに及ぼすのか、その辺をぜひ深掘りしていただこうと思ってます。 All right, and finally for our third session, we will have Soken-san as well as Alex Mukala having a session about the game's soundtrack and how music plays a role in the game. じゃあソケンの方から一言意気込みをお願いします。 Soken? 今日は、音楽ステージ、秘蔵の映像がね、出てきたり、それからもしかしたらなんか楽器が裏にあったから、もしかしたらなんか一緒にねアレックさんと一緒に演奏できたりするのかなとか思ったりしてるんで、楽しみにお待ちください。 Okay, so for today's panel, we're going to be, talking a lot about sound, but we're also maybe have some video content that we may be showing you today for the first time ever, and also during the panel, if you happen to see some instruments behind us, that may mean maybe we're gonna do something. ちょっと待って、maybe 言ってさ、これでやらなかったらだってブーイングだよだって。 I mean, you say maybe, but if you don't do it, now that everybody's, thinks you're gonna do it, you have to do it, right? Maybe という内容の、盛りだくさんのステージでお届けしたいと思いますので、じゃあそれぞれの、皆さんは準備の方、お願いしたいので一度ステージ下へお願いします。 All right, we have a lot in store for you today, but first we let these guys go back and get ready for their panels.
いやーなんかステージリハーサルやりましたけどなんかいつものノリですね。So yeah, we did this earlier yesterday. We did a rehearsal. We're a little bit nervous, but now we get up here on stage in front of you guys. This is a lot easier than we thought. 引き続きですね僕の方からオープニングセッションとしてですねいくつかの最新情報をお届けしていこうと思います。All right, so for the rest of the session, we're going to talk a little bit more about some new information that we have for you special today. そのオープニングなんですが、ファイナルファンタジーシリーズを代表して、こちらの方からメッセージをいただいてますのでまずはそちらをご覧いただこうと思います。But before we begin, we have received a special message from a special someone as part of this opening ceremony. So let's start with that. ファイナルファンタジーブランドマネージャーの北瀬義則です。ファイナルファンタジー16いよいよ発売になります。今回ね吉田プロデューサーはファイナルファンタジー14で、10年近くねファイナルファンタジーのファンの方とこう寄り添って一番近い距離でファンの方を見てきたプロデューサーですので、一番ねファンの方が望むファイナルファンタジーを知っているので、非常にねファンの望むファイナルファンタジーができるのと同時によく知ってるからこそファンの方の期待を超えるような全く新しいファイナルファンタジーを生み出せるポテンシャルを持っています。非常にねファイナルファンタジーという世界観価値観を、広げてくれる作品になっていると思いますのでぜひ皆さん遊んでください。いや北瀬さんありがとうございました。というわけでファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの北瀬さんからのメッセージでした。なんかめっちゃプレッシャーかけられてる気がしました。And so that was a very special message from the Final Fantasy brand manager, Yoshinori Kitase. And now I have all this, I feel lots of pressure and very nervous to succeed. でも北瀬さんといえばね、ファイナルファンタジー7リメイクシリーズも今プロデューサーとして、担当してくださってますが数日前ファイナルファンタジー7リバースの情報出ましたね。So we all know Kitase-san as also the producer of Final Fantasy VII, Final Fantasy Rebirth, which just dropped a lot of information a couple days ago. 今年から1年かけてですねファイナルファンタジー16とファイナルファンタジー7リバース日本の FF ナンバータイトル掲げてですねフランチャイズ盛り上げていきたいと思ってますので両方ともぜひよろしくお願いします。All right, and so this year, the plan is to keep everyone excited with not one but two Final Fantasies, Final Fantasy VII Rebirth, and of course, Final Fantasy 16. Which reminds me, you look at Final Fantasy VII and Final Fantasy 16 are very, very different types of games. 確かにただファイナルファンタジーシリーズって生みの親である坂口さんもそれから北瀬さんもよく言ってるんですけどファイナルファンタジーっていうのはその時々のディレクターが最高のストーリーを引っ提げて今これが一番面白いと思うゲームデザインを思い切って作ってそれにファイナルファンタジーっていう名前をつければそれがファイナルファンタジーなんだっていう風に言ってくださってます。だからね結構ゲームデザインシリーズによって違ったりします。Again, they certainly are. Both Kitase-san and Sakaguchi-san, the father of the Final Fantasy series, have always had this mutual sentiment that the Final Fantasy game is basically what the creators at the time think is best for the series. And so you're going to get lots of different types of games, and it's the differences between the games that really define the series. ただ両方ともやっぱりプレイしていただければ分かると思うんですが流れているファイナルファンタジーシリーズの匂いとか雰囲気感覚みたいなものは絶対共通点がすごくあるのでぜひ改めて2タイトルともよろしくお願いします。But while the titles may be very, very different, they're both going to have that significant Final Fantasy feel, and we hope that you enjoy both of them. さて今ね北瀬さんにコメントいただいてますがもうちょっとサプライズであとお二人、メッセージいただいてますので続けてご紹介しようかと思います。 Alright, and so we had that video message from Kitase-san, but actually we have two more video messages from another special pair. This is going to be a little bit of a surprise, so let's take a look. 皆さんこんにちは。プラチナゲームズ代表の稲葉です。ファイナルファンタジー16の発売日いよいよ近づいてまいりました。この度ですねご縁がありまして僕たちプラチナゲームズはこのファイナルファンタジー16の制作一部をお手伝いさせていただいております。こういう仕事のやり方というのは僕たちも経験がなくてお話をいただいた時
ものすごくびっくりしたんですけれども、ファイナルファンタジーだよ、ファイナルファンタジーをやれるチャンスなんかないよっていうことで、僕もそうなんですけれども、制作スタッフたちが非常に興奮してですね、ぜひともやりたい、やらせてくださいっていうことで、このような取り組みが実現しました。プラチナゲームズ側の制作スタッフ、制作チームを率いてくれたのは、ニーヤオートマタでもスクエアエニックスと一緒に仕事をした田浦君。彼が制作チームのリーダーとしてゴリゴリと制作を進めてくれて、僕たちの担当したパートはその結果すごくいいクオリティになったんじゃないかなと思っております。でそういう形でクリエイターとしてもですね、ドキドキ感を味わえる仕事をファイナルファンタジー16という舞台の上でやらせていただきましたが、今回は一部の制作ですので、この映像をご覧になっているファイナルファンタジーファンの皆さんと共にですね、僕たちも一ファンとしてコンテンツを楽しめると思っております。そういう形でクリエイターとしてもユーザーとしてもこのファイナルファンタジー16という素晴らしい世界を一緒に楽しみたいと思っております。この度は本当におめでとうございます。はい、皆さんこんにちは。キンダムハーツ4コーディレクターの安江です。今回のファイナルファンタジー16の開発には、実はキンダムハーツの開発チームも参戦して、バトルパートなどを協力したんですけれども、最初に話があった時は実は、驚きました。これはね、無謀だなと。アクションをベースにしたゲームでありながら、ここまでのスケール感を出すっていうのは大変だし、しかも、作り方が違う開発チームが協力する計画を聞いて、なおさら無謀だなというふうに思ったんですね。いくらね、星まで名付けられた男、吉田直樹の頼みといえ、丁重にお断りしたいかなというふうに思ってたんですけども、ただね、ゲームの、企画だったり、ストーリーを知る中で、何としてでも成功させたいなという気持ちに、チーム一同なりました。無謀ではあるけれども、最終的には開発を通してね、得るものがありました。いよいよですね、発売間近、ファイナルファンタジー16ですけど、ある意味作り方常識破りですけども、だからこそですね、特別な体験ができるゲームに仕上がったと思うので、ぜひともですね、遊んでみてください。本日はありがとうございました。吉田さん。They're not CBU3. Yes, not CBU3. Is that okay? いや今回本当にファイナルファンタジーシリーズ初めてリアルタイムアクションというものにすごい本気でチャレンジをして、できるだけたくさんのバトルコンテンツ、ボスバトルっていうのをダイナミックに皆さんにお届けしようと思った時に、やっぱり僕ら CBU3 だけではなく、例えば今コメントにあったプラチナゲームズさんとか、やっぱりスクエアエニックスで一番アクションにね秀でてるといえばキングダムハーツチームなので、ちょっと皆さんのお力も借りてですね、すごい FF を作りたいですっていう話をさせてもらったということになってます。And so, since the production scale of Final Fantasy XVI was so massive, and it was the first time that we were trying to create this full real-time action game, we knew that we couldn't do it by ourselves. And so we reached out to these companies, such as Platinum Games, who's known for their action games, as well as the Kingdom Hearts team, which is known for their action content as well, and asked them to help us come together and create something truly impressive. 2チームともというかプラチナゲームズさんももちろん単独でね素晴らしいゲームたくさんやっぱり作られている会社さんなので、例えばゲームの一部だけを担当するみたいなお仕事の受け方はねされてないというふうにさっき稲葉さんもおっしゃってた通り、ただファイナルファンタジー16、吉田さんたちがそこまで本気でやるっていうんだったら力を貸すよと快くね言ってくださいました。キングダムハーツチームもね、こんなめちゃくちゃなゲーム作るんだったら一応やったるかっていう風にやってくださったので、東京と大阪っていう距離のある開発でしたが、力を合わせてファイナルファンタジー16作ってきました。So asking these teams to kind of partially produce something for a large-scale title like this is usually something they don't do. They usually create their own games. And so, as they mentioned in their videos, they were kind of reluctant to help us out. But once they heard about what we wanted to do and they got on board, they decided to go all out. And they went all out. They realized we were serious, and so they went crazy as well. It was really difficult. Both of their offices are in Osaka. We're in Tokyo. But we didn't let the distance hamper us, and we got together and we created something truly great. おかげさまでとてつもない規模のゲームに仕上がったと思ってます。改めて2チームにお礼を申し上げます。And again, we couldn't have achieved the scale that we did on Final Fantasy XVI without their help, so we really, really want to thank them for their assistance.
Yeah, it must have been, really incredible to work with those teams. もちろん2チームともやっぱりやるからにはって言ってめちゃくちゃなボリュームのバトルコンテンツをそれぞれ企画してきてくださってベータフェーズぐらいまでね一緒に作ってもらってその後 CPU3 の方で引き取ってブラッシュアップして完成させるっていう作り方をしてたんですけどもう作り上げる最後のフィニッシュをする CPU3 の担当者たちがもうみんなボロボロになって仕上げてたので凄まじい内容になってます。I mean, we worked on them from the very, very early parts of development and asked them to create all these things, and they created them right up to the beta versions. And once they had created these beta versions, they passed them over to us. But when we got them and we looked at just the amount of content, the crazy things that they had done, it was a lot of work to get that in the game and get it working because they had done such a great job. And so, again, we thank them so much. まあちょっと今は伏せておきますけど発売した後何かの機会でですねプラチナゲームズさんとキングダムハーツチームがそれぞれどこを担当したのか何かの機会があればねお話ししたいと思います。 Now, because it's still, before launch, we can't tell you exactly what parts they did work on, but once the game is released, we'll give all that information to you, so don't worry. はい、では続いて今日多分一番大切なお知らせに移らせていただこうと思います。 All right, so now let's move on to today's most important announcement. 大変お待たせしました、体験版リリースのお知らせとなります。 That's right. 大変お待たせしましたが、ファイナルファンタジー16の体験版デモバージョンをですね、全世界同時に6月12日、明日北米だと明日ですかね、配信を開始させていただきます。 All right, so thank you so much for your patience. The Final Fantasy XVI demo is finally here and releasing tomorrow. で全世界の、配信スケジュールはこのようになってます。 So let's take a look at the schedule. Tomorrow. ロサンゼルスは12日になった午前1時ですね。 So here in Los Angeles, 1 a.m. So it really is just tomorrow. 我々拠点にしている東京はですねもう12日になっているので、東京は夕方ですね午後5時に、配信をスタートさせていただきます。 In Tokyo, it's already the 12th in Tokyo, but 5 o'clock tonight is when the demo drops. すでにですね24時間配信まで切っておりますが、今表示されている各国の時間より順次ダウンロード開始となりますので、ちょっとご注意ください。 All right, so we're already less than 24 hours away, and players will be able to start downloading, but they may not be able to start downloading at the exact moment the downloads start. 一応僕らこの時間に合わせてこうスイッチオンってするんですけど、サーバーにアップされてこう順次ダウンロード開始になっていくので、数分から数十分もしかしたらちょっとシステム上の都合でラグがある可能性があるので落ちてこないぞってならないようにぜひご注意ください。 All right, and so, but we have this magical switch that when it becomes the right time, we press this magical switch, and then all of the magic happens, and all of the demos go down into the servers. It may take a couple minutes for your download to start. So if you get online at 1 o'clock in the morning, you're like, "Where is it? Where's my demo?" Don't worry, calm down. 1, 2, 10 minutes, it'll be ready. ではこの体験版の内容についてちょっとお伝えしていこうと思います。 All right, so now that we know when it's coming, we want to know what's going to be in the demo. まずこちらから説明していきます。 All right, allow me to explain. まずですねファイナルファンタジー16のオープニングにあたるプロローグ部分2時間から約2時間半ぐらいのゲームプレイを製品版と全く同じ状態で皆さんにお届けします。 So first off, the demo allows you to start a new game of Final Fantasy XVI and play the opening prologue as is. そしてですね当然こちらセーブデータ製品版へ引き継ぎ可能になっておりますので、オープニングをまさにこの体験版でプレイしていただいてその続きから製品版遊べるようになっております。 And of course, the save data can be carried over to the full game, so you'll be able to continue your journey where you left off on June 22nd. ぜひですねこの
プロローグをプレイして新たなファイナルファンタジーという物語の幕開けをぜひその目でその手でお確かめいただけると嬉しいです。All right, it's going to be great for you guys to get into the game and see what we have in store for you with the story of Final Fantasy XVI through this opening prologue. オープニングということで丸々2時間がプロローグのような形になってるんですが、その分ちょっとカットシーンは多めです。ぜひですね、ファイナルファンタジー16の世界観を知り、クライブの旅のスタートとなる出来事というのをぜひ目撃していただければと思います。Because this is the prologue, again, it's a little bit over 2 hours of gameplay. It's going to be a little bit heavy on cutscenes because we're introducing the story to you. So you're going to learn about the world and you're going to learn about what drives Clive. そしてですね、これで実はデモ版終わりじゃないです。But that's not all we have for you in the demo. 今ご紹介したこのプロローグクリアした状態になるともう一つコンテンツがオープンするようになってます。So once you complete the opening prologue, that will unlock a second portion of the demo. プロローグをクリアしていただくとですね、スペシャルバトルデモというもう一つのコンテンツがオープンするようになっています。So once you clear that opening, it will unlock a special battle demo available from the title screen. タイトル画面に戻っていただければ、コンテンツ増えてますので、先ほどご紹介したプロローグ、やっぱり物語のストーリー序盤に当たるので、主人公クライブの使う召喚獣アクションどうしても少なくなってます。なのでもっとバトル触りたい、もっとバトルを確認してみたいという方のためにある程度育った状態のクライブというのをこのバトルデモの方でお確かめいただけるようになってます。And so, because Clive is still young at the beginning of the story, he is very limited in what type of actions and abilities that he has. And so, we wanted to give you a better feel of what the combat is going to be like later in the game. And that's what this battle demo is for. プレイヤーの皆さんがね、そのバトルの手触りっていうのを楽しんでいただけるために、ストーリーの進行よりももう少し、クライブの召喚獣アビリティアンロックした状態になってますので、ぜひこのバトルデモで、僕らが目指してきたバトルの奥の深さとともにアクセシビリティ、いろんなプレイヤーの方に、サポートアクセサリーつけることでバトル楽しんでもらえますよと、そういったチェックもできるようになってます。And so numerous abilities that are only usable later in the game have been unlocked in this demo. So players can experience the frenetic combat featured in the game and what we really were aiming for with the combat of Final Fantasy XVI. Players will be able to play this content over and over, and so we want you to get a feel of the abilities and find out what fits best for you. The timely accessories will also be there to let you try out which ones you like and which ones you don't need. It's all there. このバトルでもエリアがですね、夜の城へ侵入するというシーンなので若干暗いです。ただ真っ暗ってわけじゃないので、このゲーム中で最も暗いバトルエリアのテストだと思って遊んでみてください。多分遊んでみたらなんか思ってたよりそんなに暗くないわと多分思っていただけると思います。Okay, and so we want to know just one thing, that the area in this combat demo is a very dark stronghold that also takes place in the night, so it is one of the darkest areas in the game. And so don't go in thinking, man, Final Fantasy XVI, everything is so dark, I can't see anything. It's okay, it's only this level, and actually it's not even that dark. You can think of this demo as kind of like a test. How dark can Final Fantasy XVI be? This is the level. 改めまして、このデモ体験版は LA 時間で言えば明日午前1時に配信スタートとなります。皆さんがバリスゼアでの第一歩をお楽しみくださることを願っております。Alright, again, this demo is due to be released starting tomorrow at 1 a.m. LA time, and so we hope you enjoy your first steps into the world of Alistea. いやーでもね、ようやく体験版のお話ができてちょっと安心した。We finally able to get that off our chests and talk about the demo. But we've forgotten one thing. 何？ Right here? Right here. What about this? Right here. トルガル？ Torgal. Big announcement. いや、トルガルはね、こう主人公クライブの相棒で。狼、犬ではなく狼なんですけど、ゲームの発売前からなぜか超大人気になって
おります。 All right, so as you know, this is Torgal. You know, protagonist Clive sees his bestest partner. A lot of people think he's a dog. He's actually a wolf. And we found that he's very popular, even though the game's not even out. Torgal's already become one of the most popular characters in the series because he's so cuddly. グッズチームがですね、世界中からですね、早くぬいぐるみ出せよってすごい言われて、グッズチームが頑張ったそうです。 And so we've had people from around the world say, when are we going to get to buy Torgal? Take my money. And so we worked hard with the merchandising team and 頑張って、トルガルのこの可愛いね、子供の頃と聖剣と両方、今日からプレオーダー開始と And なり that's ます right. ので、 And so starting today, you can pre-order not just the puppy, but also the adult Torgal. Both are available today. もちろんゲームの中でもトルガル可愛がってあげることができるので、ゲームの中でもぜひねそうしていただきたいんですが、気に入ったよという方は発売後でも構いませんので、トルガルのねぬいぐるみも手に入れて実際にねその手でも可愛がってあげてください。 All right, and of course, you know, you can pet Torgal in the game as well, but why pet Torgal only in the game when you can pet him in real life? Pre-order today. グッズチーム頑張ったので、他にも、プリオーダーかかるグッズがあるそうです。 But in addition to the Torgal plushes, we have a few more items to announce as well. 僕今ここにつけてるペンダント、これクライブ、主人公のクライブが耳につけてるイヤーカフになってます。 Okay, and so the pendant that I'm wearing today is actually Clive's ear cuff that he wears in game. It's the pendant version. で僕はイヤーカフしないのでネックレスにしてもらったやつをつけてます。 And personally, I don't wear ear cuffs. That's why I had them make the necklace. But we do also sell the ear cuffs. あとはね、16のモーグリなんですけど、なんか14でも見たようなデザイン。 And then we have our Final Fantasy 16 Moogles. They kind of look familiar to the Final Fantasy 14 Moogles, maybe? これらのグッズはですね、ぜひ製品版発売してプレイをしていただいて、それぞれのキャラクター気に入ってもらえて思い入れができたよという後でこういったグッズがあるなというふうに記憶しておいていただければと思います。 And again, these are all here and these are all ready for pre-order. Play the game. If you fall in love with these characters and these goods, then it would be great if you could also purchase them. はい。ではこれにてですね、僕から、一番大事なね体験版のお知らせできましたので、オープニングを締めていきたいと思います。 All right, and so that's it with our big announcements. So let's wrap up the opening and move on to the rest of the panels. この後はですね、メインディレクターの高井と、それからコンバットディレクターの鈴木亮太、そしてマックスさんの、バトルコンテンツのパネルを行ってまいります。 All right, and first up is our battle session with our director Takai-san, our combat director Suzuki-san, and the streamer Maximilian Dude. どうやら相当難しい S ランクのモンスターみたいなのに立ち向かうっぽいので、 It looks like they're probably going to be concentrating on fighting one of the most difficult S rank monsters in the game, so that should be fun. ぜひ引き続きお楽しみください。 All right, so please look forward to it. では最後にもう一つ、ファイナルファンタジー16のメインテーマを歌ってくださっている日本を代表するアーティストである米津玄師さんから、メッセージ届いておりますので、最後にそちらをご覧いただきながら、僕のステージ終わりとしたいと思います。 And so before we go, we did receive one last special message from our friend and Japanese recording artist Kenshi Yonezu-san, the singer of Final Fantasy XVI's main theme song. So please enjoy it, and we'll see you back soon. There's going to be another war, isn't there? You can't blame a man for wanting to bring an end to all this. None deserves to die! Now it is you who shall bow to me! We don't need your salvation. We'll save ourselves, and we'll do it on our own terms. Come to me, Ifrit! PlayStation
米津玄師です。この度ファイナルファンタジー16のテーマソングを担当させていただきました。ファイナルファンタジーは子供の頃から、とても大きな影響を受けてきたので、まさかこういう、お話をいただけるとは夢にも思っておらず、とても光栄です。主題歌を作るにあたって、一つ先にプレーをさせていただいたんですけれども、まさにこういうファイナルファンタジーを、待ち望んでいたという、そういう感じにさせてくれる非常に素晴らしい、ゲームでした。よろしくお願いします。米津玄師でした。Reminder, for those of you with tickets, a signing session will begin outside shortly.
Mechas! What do you think? I'm doing most of the lifting. Ain't your legs yet, Clive? Torgal! Little precious Torgal! So also, you all know that I will be playing the demo at 1 a.m. today. Yes. Maybe, I don't know. Maybe, I don't know. Find him. What? Good news, lads. Okay, let me remember how to play. Garuda, lend me your strength. If I'm on Square Enix YouTube channel, oh my gosh, I gotta look good. I gotta do good combat. All right, so I have Titan right now. It's not like the good old days. It's not like the good old days. It's not like the good, It's not like the good old days. Stop parroting everything. Instead, drink a Red Bull and think for yourselves. Since when do you dictate what we do? Exactly. You're not the boss of us. Power to the people! Oh, well. Individuality often complicates things. Red Bull gives you wings. Take your pick. So what is everyone most excited for this game other than experiencing an amazing story and playing amazing content? And having amazing combat? I'm just taking my time because, you know, I can't believe I'm playing this game right now. How about a window? Dorgle! The PC release? Bloody show off. Yeah, the 14 crew is I'm wearing, by the way, like, I'm wearing my 14 necklace because, you know, same team. Gotta support 14. Well, we found the Imperial garrison. Right where the royalists left. So these are what the items look like, which is really cool. So if you see something shiny, then pick it up all the time. Yes, because I think it was the PAX panel Yoshi P mentioned, maybe. I'm not sure if it was PAX. I forgot which one, but that'll be super exciting. Torgal has a mount, but he precious boy. We must have Torgal baby minion. I'm excited to dodge spoilers for the next X years. Oh. Damn it. They're everywhere. All right, changing icons is L2, and then the icons have their cooldown. Summon aesthetics. Right now, this is the demo, like the combat demo, so I have access to multiple summons that you probably will not have when the game comes out, like during this part of the game, because I should not be having all of these icons. I was like, when these poor people are level 13. Alright, we've got Phoenix. We got magic combos, which is really cool. That's just, what I definitely want to do when this game comes out is, not button mash, because the combat is really solid. So what I'm doing now, like for this, it's like attack and fire, because you get like magic and normal attacks, so you can combine them to get better combos and better scores, because you all know that there's going to be score stuff. Oh yes, Torgal. I think you can pre-order the Torgal. They just announced the Torgal. Thank you so much for the subs. Also, if I don't hear, I'm not in my normal setup. Yes. I do. Thank you for telling me. Thank you for telling me that. I want that off.
It was a good time. Stay on your. Okay. What am I doing? R1 to evade enemy's attack. Alright, I got you. Precision dodge. Evading an attack at the precise moment if fell, temporarily slow the enemy. Making it more susceptible to a counter square. Right. So square is for a physical attack and triangle is for a fire attack. Or basically a magical attack, which apparently we just have fire right now. Hello, Mayland, welcome in. Hi, Nike. Hi, Hiro. How you are? Welcome in! Hello, Angel. What, you're on the Square Enix YouTube channel? For real? You all know the target. Shiva's dominant. Okay, here we go. And only the dominant. So, R1. Focus, Wyvern. Gotcha. At the precise moment. I think I can You do are that. key to this mission's success. Alright, don't hurt me. For real, don't hurt me. Don't hurt me. Yes. Ah! Oh! Jesus. I said focus, Wyvern. Evade 4 times. Oh, I'm dodging a little early, but he scared me. Home sweet home. Can you tell me how to target first, y'all? To the world of Final Fantasy 16. I'm dodging too early. Final Fantasy 16 is the latest installment in the Final Fantasy series, a storied franchise with 35 years of history. Yet while this is the 16th mainline title in the series, there's absolutely no need to have played any of the previous games before jumping in. With a fusion of real-time action and RPG features, Final Fantasy 16 has been developed as the first true action RPG in the series. Okay. Using the power of the PlayStation 5 to its fullest, the game delivers an expansive, thrilling gameplay experience which we liken to a high-speed roller coaster ride. I would love to learn how to hack it. You want me to call? You want me to say Phoenix on you? Sure? Sure? Iconic actions. Oh, I love that. I see your play on words, Square, and I love it. I love the play on words. Very punny. Iconic feats. Okay. The blessing of the Phoenix grants 5 the ability to perform feats of strength and one side of Topster fries. Yeah, not to brag, but we're like really good at math. Sonic $3.99 grilled cheese double burger and pot steel. Smoother trading starts here. Start trading commission. You all know the target. Shiva's dominant. And only the dominant. Focus, Wyvern.
know the target. Shiva's dominant. And only the dominant. Focus, Wyvern. So far, this is You are very key to this mission's success. intuitive. Yes, Sergeant. Test. I said focus, Wyvern. Home sweet home. Okay. Allow me to welcome you to the world of Final Fantasy XVI. Sit up. Final Fantasy XVI is the latest installment in the Final Fantasy series, a storied franchise with 35 years of history. Yet while this is the 16th mainline title in the series, there's absolutely no need to have played any of the previous games before jumping in. With a fusion of real-time action and RPG features, Final Fantasy XVI has been developed as the first true action RPG in the series. Using the power of the PlayStation 5 to its fullest, the game delivers an expansive, thrilling gameplay experience which we liken to a high-speed roller coaster ride. Okay, so we'll just keep a lookout for that. Okay, sorry, I got a little excited. Yeah, boy! What's up? I staggered them! They have stacked. I'm peeking my mic. I'm so sorry. I'm so excited. You all know the target. My mic peeking so bad. Shiva's They dominant. have the stagger. I love And stagger. only the dominant. Focus, Wyvern. Lord Murdoch's will has You are a key to romance this going mission's on. success. I'm sorry. Yes, Sergeant. Try dealing as a much damage as his senses. I said focus, Wyvern. Rising flames, unpowerful iconic ability, granted 5 by the Phoenix. Home sweet home. Burn this man alive. Allow me to welcome you to the world of Final Fantasy XVI. Final Fantasy XVI is the latest installment in the Final Fantasy series, a storied franchise with 35 years of history. Yet while this is the 16th mainline title in the series, there's absolutely no need to have played any of the previous games before jumping in. With a fusion of real-time action and RPG features, Final Fantasy XVI has been developed as the first true action RPG in the series. We're getting that timing down. Using the Let's go. power of the PlayStation 5 to its fullest, the game delivers an expansive, thrilling gameplay experience which we liken to a high-speed roller coaster ride. Touching my stuff, bro.
Please, welcome to the stage main director Hiroshi Takai, combat director Ryota Suzuki, and content creator Maximilian Dude.はい、皆さんこんにちは。ファイナルファンタジー16のメインディレクターを担当しました高井宏です。Hello everyone. As you know, I am Hiroshi Takai, main director from Final Fantasy XVI. はい、ファイナルファンタジー16、コンバットディレクターを担当しました、鈴木亮太です。よろしくお願 My いしま name す。 is Ryota Suzuki, and I am the combat director for Final Fantasy XVI. Hi, everyone. My name is Maximilian Dude, and I'm a content creator, and I'm lucky enough to be joined by Takai-san and Suzuki-san today on stage. And I'm just a big fan of action games, fighting games, things with combat. Good to see you all here. Okay, just before we go, I want to let you know that we have a lot of fans watching in Japan, so we're going to have the lovely Ellen here to help us out with translation from English to Japanese. So, if I could pick it up from there. 皆さんこんにちは。私はマクシミリアン・デュードと申しましてコンテンツクリエイターをさせていただいております。今日はこのステージにて高井さんと鈴木さんに一緒に立てることができて非常に光栄でとても嬉しく思っております。私はすごいアクションゲーム、格闘ゲーム、とりあえずコンバットが大好きなので非常に楽しみにしております。よろしくお願いします。いやとんでもないです。一緒のステージに上がれるってことは僕たちの方が楽しみにしてました。And again, it's us who are very, very excited to be on stage with you, Maximilian. 僕自身も対戦格闘ゲームだったりとかアクションゲームが大好きでマックスさんの動画は今までたくさん見させていただいて今回一緒にステージに立てることを光栄に思ってます。ありがとうございます。And I myself love action games, I love 2D fighting games, and I love your videos. Watch them all the time. That means the world, just knowing that devs are out there paying attention to content creators alike, there's a relationship there, that's really special. So, since a lot of you guys have seen my content, you know I'm into things like fighting games, action RPGs, and I have a special admiration for how the combat in all of these games plays out. And from everything that we've seen so far in the videos and trailers for Final Fantasy XVI, some of my favorite bits have been watching one-on-one combat with other human enemies and seeing how they react. We see a dragoon fight in some situations. In other moments, we've seen a forest where there's like a ninja, really cool moves. Those are easily some of my favorite moments we've seen of Final Fantasy XVI so far. ありがとうございます。そう言っていただいて非常に光栄です。開発者とともにコンテンツクリエイターとして関係性を築いていくことが非常に大事だと思っておりますのですごくありがたいお言葉です。そして私の動画を見てくださっているということであれば、本当にその格闘ゲーム、アクションゲーム、アクション RPG その中の戦闘システムに非常に興味を持っているということもご存知ではないかなと思うんですけれども、16に関しても、今まで見てきたその動画とかトレーラーの中ではもう本当に素晴らしいコンバットが入っているのではないかなというふうに思っております。で個人的にすごい気に入っているのが、その1対1人間の相手に対してなんていうかと戦うシーンがすごく面白いんじゃないかなというふうに思っておりますので、なんていうかその竜騎士とか森の中で忍者と戦うっていう場面もあったんですけれども、すっごいかっこいい技がたくさん使われていて非常に楽しみにしております。このゲーム確かにいろんなアプローチでいろんなキャラクターと戦えるっていうシステムになっているので、マックスさんのご指摘の通り本当にその点は楽しんでもらえるんじゃないかなと思っています。With our player versus enemy battle system, we created this type of system that's going to be interesting no matter what type of enemy you're going to fight. You're going to find a lot of different experiences depending on what you fight. We think we have something really special. OK ですね。あとゲーム内の戦闘場面に関しては本当
ゲームをプレイしているだけじゃなくゲームを見ている、人でもこうゲーム画面が魅力的に見えるようにっていうのはもうチーム一同全力尽くして作ってきましたので、そう言っていただけると非常にありがたいです。I mean, for the combat, we tried to create something that was not only exciting for the people playing, but also going to be visually stunning for the people watching. Yeah, and I think from everything we've seen so far, that is front and stage, and in the center of the whole game is the action spectacle of it all. But I'm really curious. This is kind of a deviation of a lot of like mainline RPGs. It is not turn-based. It is focused on action. What were some of the key moments or key gameplay things you guys really wanted to hit when you were approaching this with a bigger action focus? もうまさに今まで公開してきた情報を見てると本当にその努力を感じておりますし、アクションを見てるともうすごい大胆で見た目が素晴らしいというふうに感心しております。で少し質問させていただければと思うんですけれども、今回はちょっと他のメインライン RPG とちょっと違った点としてはもうアクションがもう前に出ていて一切ターンベースの要素を入れていないというふうになっていると思うんですけれども、その中で、このアクションの戦闘システムを作る上で絶対にこういう瞬間というかこういう戦い方を入れたいっていう思いに関して少し伺ってもよろしいでしょうか。まず大前提として、完全なアクションゲームとしてのバトルを成立させようとした大きな理由としてはより多くの人たちに遊んでいただきたいって思いが、一番強かったので、そういう人たちが望んでいるものがどんな形だろうって考えたときにやっぱりコントローラーを触ってこうアクションがダイレクトに反応してそしてリアクションがダイレクトに返ってくる、こういうゲームっていうものが一番まず望まれている方が多いだろうと思ってアクションゲームっていうものを選択してます。So first and foremost, when we're designing this combat system, is that we wanted to bring in, as many players to the Final Fantasy series and to this full-time action experience as possible. And so we looked towards, action games out there. What do action game players want in their games? And we wanted to create something that felt good and felt you're getting direct feedback from the controller and something that feels very visceral and very direct. And that's what we wanted to create. その上でやはり手触りっていうものはすごい大事にしているので、クライブが本当にもう自分かのように動かせるような手触りっていうのも大事に作ってきましたし、あとは、遊んでいただけるプレイヤーの皆さんごとにもういろんなカスタマイズ、そしてどんな遊び方、我々も想像できないようなプレーを見せてもらえるようなシステムっていうものを構築できるよう努力しました。I mean, again, it's very important about how that combat feels. And so we wanted to create something that felt really, really good. And so we focused a lot of our development on that. We also focused on making the system fully customizable because we know that there are a lot of different players out there. And we know that there's going to be a lot of different play styles and a lot of different combinations. So we wanted to make something that's fully customizable so that players can put together combinations that maybe we didn't even think of. Yeah, that sounds really exciting. I think everything that you're looking for from an action game is that degree of customization, being able to go in and tailor your own play style to what the game is presenting you. もうすごい今のなんていうか話を聞いてすごく納得できます。やはりプレイヤーとしてアクションゲームから一番求めているところっていうのはそのカスタマイズできる部分、自分のプレイスタイルに合わせてプレイできるっていうところなので、とても素晴らしい答えでした。ありがとうございます。コンバットディレクター的にはそうですね、やっぱり今回リアルタイムアクションっていう形でコンバットを構成しているので、本当にアクションが苦手な人からアクションが得意なヘビーユーザーさんまで、楽しんでいただけるようにコンバットを設計してます。ぜひファイナルファンタジー16を、普段アクションゲームを遊ばない方に僕としてはぜひ遊んでいただきたいなと思っています。それが遊べるだけのコンバットシステムは構築できていると思っていますので、はい。Because Final Fantasy XVI, it's our first time going into this real-time action, we wanted to create something that, again, was going to be really exciting for action players, but we also realized that, there are a lot of Final Fantasy fans out there that aren't that good at action games, that aren't that familiar with action games. So we wanted to create something that felt good for them as well, and create this system that felt very balanced, and it felt like it was for everyone. And I think that we've really done that, and we hope that through Final Fantasy XVI, we've created a game that can bring fans
maybe that didn't like action games and learn to love action games through Final Fantasy 16. Yeah, for sure. I'm really looking forward to eventually getting our hands on the game and trying out some stuff, because if there's one thing I love about action games is a challenge. いやもう本当にもうアクションゲームが大好きな人としては早く手に取ってプレイしてみて自分のプレイスタイルをいろいろ発見していってもうなんていうかチャレンジに難しいコンテンツにいろいろなんていうかやっていきたいなっていう気持ちでいっぱいです。ありがとうございます。それではこれまであまり長い時間でバトルをじっくり見せる機会っていうのがなかなか我々も提示できていなかったので、今回はバトルのゲームプレイ実際にプレイしているところを皆さんに見ていただこうと思ってます。So far in our promotion, we haven't really had the time to show combat in depth for a long period of time. So we'd really like to do that here for you guys today. 準備はよろしいでしょうか。 So you guys ready? じゃあ今日どんなことをしようかと思っているかというと、まずステートオブプレイをご覧いただいてない方のためにちょっと簡単に説明させていただくと、ステートオブプレイでは本作の、モブハントのシステムについて紹介しました。Alright, so for those players and people here that haven't been able to watch the state of play yet, we recently revealed the hunt system, where players can visit this hunt board to gain information on marks. プレイヤーの方々はリスキーモブ掲示板を通して各地に点在する対象と討伐対象について情報を得ることができますので、それをもとにリスキーモブを探してもらうってことになるんですけど、So by visiting the hunt board in the hideaway, players can gain information on marks that are terrorizing the land that need to be slain and go out and search them and slay them. はい。でこのリスキーモブ掲示板で討伐する対象になるモンスターに関しては敵の強さによってランクを分けてます。C ランクから S ランクまで分類されてますね。なので今回はぜひマックスさんにこのハントに挑戦していただければなと思っております。Alright, and so on the hunt board, these notorious marks all have different kinds of ranks, from rank C being the bottom, all the way up to rank S. So Max, what do you want to try out? Yeah, okay. So S rank is pretty high, and I'm thinking this sounds kind of exciting. You guys want to see some crazy fights and? All right, so I am nowhere close to the level of the developers on the game, but I will give it my best. Before we do this, we talked about customization. Do we have an opportunity to set up icon powers and moves? はい、それではぜひハントに行かせていただければと思います。でせっかくの機会ですし、もう S ランクってちょっと怖そうなんですけれども、行ってみますか？じゃあ行きましょうか。はい、ただもちろん私はここにいる開発者の皆さんとのほどなんていうか上手じゃなくて全然そのレベルには及ばないんですけれども、挑戦してみたいと思います。ただその前にちょっとカスタマイズできるっていう話も先ほどさせていただいたんですけれども、ちょっとその設定もさせていただくことは可能でしょうか？もちろんです。じゃあそこから始めたいと思いますので、ゲーム画面の方出していただいていいでしょうか？ Alright, we'll let you customize just this time though. Alright, let's bring up the game screen. 複数の召喚獣アビリティをもう開放しているデータになっていますので、まずはマックスさんにご自身がどんなアビリティを装備するのか好きなものを選んでいただきたいと思います。 Alright, so we have multiple icons unlocked for you here, and you can pick the ones you'd like in your loadout in the abilities, the gear and icons menu. Yeah, I think so. My whole goal is to kill this creature before it kills me. じゃあそうですね。 So I'm going to use Flames of Rebirth first off. 殺される前にこのモブを殺したいっていうのがまずもう第一の目標なので、転生の炎を設定します。 And on Garuda, I think I'm also going to try Aerial Blast. I think this is where we're going. This one has a lot of damage associated, I believe. でガルダの方でもその大技のエリアルブラストもセットしようかなと思います。やはりダメージを大きく与えたいなと思ってます。本当に
最高技ばっかり選んでますね。So you're choosing all of the strongest attacks, bringing out the big guns. Yes. Okay. Full berserk class. もうなんていうかゴリ押しでいきます。やられる前にやるですね。That's right. And what I did also notice is that certain abilities can actually be mixed and matched. So when I believe you find a mastery of an ability, you're allowed to put that on something that might not normally allow it. For example, we have Titan here. I am going to put Judgment Bolt. Oh. ちょっと気づいたことがあるんですけれども、 I'll still have the block. It's okay. 16の中ではアビリティを強化するシステムがあるんですけれども、マスターするといつもとは違う召喚獣に設定することができるっていうことに気づいたので、ここはタイタンの枠にさばきのイカズチをセットします。3つの召喚獣までしかクライブは装備できないんですけど、大技を4つ装備したいので、こうマスター化してさばきのイカズチも持っていくってことですね。素晴らしい。 Basically, what you've done is, even though you can only channel 3 icons, you've channeled those 3 icons and then mastered the 4th icon's best attack, and so now you have the best attacks of 4 icons on 3. Okay. Yeah. Okay, we see what you're doing. You gave me too much power. もうなんか瞬間火力に結構長けてるカスタマイズ内容だと思うんで、これはこれでいい一つの形かなとは思いますね。I mean, I guess this is one way to do it. I mean, you're going all out. We'll see how he does. I mixed and matched one more. Lightning Rod is always a very fun ability in this game. I think I'm going to need some range. So yeah, I think we are ready to go up against this hunt. Should we back out from here and talk to the Moogle? はい、それでは組み合わせとしてもライトニングロードもちょっと入れさせていただいたんですけど、遠距離も必要なんじゃないかなというふうに思っております。これで準備完了だと思うんですけれども、ここからはモーグリにちょっと話しかけた方がいいかしら。そうですね、一回モーグリに話しかけてもらって掲示板を開いていただけますか。 All right, yeah, so let's just let everyone see what the hunt board actually looks like. So talk to the Moogle. He's so cute considering how dangerous this is about to be. もう本当にこれから危険な旅に行くんですけれども、可愛いんですよね、この子は。はい、このようにモーグリに話しかけると、今討伐できるモンスターたちが指名手配されてます。 All right, so when you open the hunt board, it looks like this. You will see the billets showing the different notorious marks that are out there. I see you're on an S rank run here. もうマックスさん S ランクのモンスターをカーソルを合わせてますね。 I mean, it looks like you're ready for the S rank. You're not going to even. I think I would disappoint so many people if we didn't go immediately to the hardest, most difficult thing. ここで S ランクやらないとちょっとね、がっかりさせちゃうので。 したいと思います。 All right. じゃあ掲示板このモンスターのいるところにちょっと行きたいと思いますんで、一旦僕の方に。 All right. So because we don't want to have any spoilers, we're gonna turn off the screen. Turn off the screen. Oh no, I guess we can keep it on. Oh no, we can keep it on. Yeah, we can keep it on. All right. We're gonna jump. ここまでは大丈夫。 Because we don't trust Max to go to the wrong place. Okay, you can bring the screen back up. That's okay. さあ、自分で本当に探しに行こうとすると意外と見つからないので、 Okay, here we go. ここまでは僕の方でちょっと移動させてもらいましたが、ここからはマックスさんに探してもらいます。 See if he can find the mark. 頑張ってください。まずはまっすぐちょっと、この村を出てもらえますか。 Go straight out of the village. I was about to say, I think it's up to us to figure out where these creatures are. It didn't immediately pinpoint it. いやでも普通でしたらプレイヤー自身がリスキーモブをちょっとそのヒントからいろいろ考えて探すっていうような仕組みなんですよね。そうですね。ただ今日は時間の都合上ちょっとショートカットしています。 Yeah, I mean, you know, we don't have much time here today, so we're kind of skip that. We'll tell you where this one is. Thank you. ありがとうございます。ちょっとねここ今あいにくの空模様で曇りなんですけど、天気のいい瞬間も見れたりするんで、そこはゲーム内でご覧になっていただきたいと思います。 Right, so this area that we currently see, you can see it's kind of foggy today, but this is at this point of the game, it's foggy here. Normally, it's the skies are much blue. 移動もあれなんでチョコボ使っていただいても大丈夫。 I mean, if you're tired of running, you could always ride a chocobo. I can press the R3 button. Okay. Yeah.
OK じゃあ R3 押してみます。じゃあもうチョコボに乗ったらもうモンスター戦わずに走り抜けちゃってください。Yeah. Don't bother with any of those other monsters. Just go. I'll do my best. 右へ右へ。 You're gonna turn right. Turn right. Oh, there we go. そしてこう Turn a little bit straight. Over around. Okay. あいつは危ない。あいつは危ない。Yes. Go straight. Go straight. We entered the land of spoilers. いやもうネタバレなんですねここは。まっすぐ。 All right. Now go straight. 遠くに見える遺跡のようなものをちょっと目指してもらえると。 So you can see those ruins in the distance there. That's where we're going. Yes, yes. Okay. It's getting a bit spooky out here. I'm just making a note that it's getting scary the closer we get. でちょっとなんか雰囲気怖くなってきました。まあここはちょっと滅んでしまった廃村なんですけど、まあそんなところに危ないものは出てきますよね。I mean, so currently you're in an abandoned village. I mean, you can probably figure out why it's been abandoned, possibly. もうちょっとかな。 Almost there. And Stop. slow down. 遠く。 I can see. 正面。 In the back. もうちょ。A little bit. Yeah. Okay. Jill was fighting the. ジルが殺そうとして。 Jill was trying to kill that spider. I'm assuming that's our target right there. That's your target. That target. じゃあ I need moral support. ちょっとここは。トルが。 I feel only slightly better. ちょっと Okay, are we ready? 勇気。 Are we ready for this? Is everybody? Are we good? 皆さん準備は OK ですか？ The plan is to live as long as possible. じゃあできるだけ長い時間生き続けます。生き残ります。いやぜひ勝っていただきたいですねこれはね。 Yeah, I mean, try your best. My apologies if I don't talk. I'm gonna be concentrating. もうあんまりここからは発言するのはちょっと難しくなっちゃって集中しすぎてなので改めてこれレベル差が15あるんで本来だったらもうとても辛い戦いです。 So this battle, you have Clive at level 30. The level of Atlas is 45. So this is a big difference in level here. So this is a very, very difficult battle. 一撃がとても重たいのでなるべく避ける方を重点的にやった方がいいですかね。 So yeah, each attack is going to be very strong. Nice. So you got to get out of the way. Whoa! アビリティはリキャストタイマーさえ戻ってくれば何度でも使えるのでこのようにどんどん大技使えるうちに叩き込んじゃうのも正解だと思います。 And so yeah, each of the big attacks have cooldowns. So you watch those cooldowns, and when you can use them again, use them again. お、これはよくやられた。危ない。 That's out of the way. Oh. うまいっすね。いやうまいです。うまいです。 This Max guy is pretty good. Oh, you had to say something. そういった瞬間に敵の攻撃に対してクライブの攻撃をこうタイミングよく合わせるとパリっていうのは成立しまして、その間は普段よりも高いダメージ値を与えられるっていうチャンスタイムになってます。 So Final Fantasy XVI has a parry system. So if you time your attack at the moment that the enemy attacks, you will get that parry, and then you'll be able to deal even more damage. But it's very, very risky. Oh, nice. Chance. Take down.
テイクダウン中はこうトータルのどんだけダメージを叩き込むことができたかっていうのが最後に表示されます。When you stagger an enemy and it's down, the damage that you deal while staggered is displayed at the end of the stagger. マックスさんちゃんと避けれるんでなかなかこう負けずに戦えますねこれは。So Max is doing very good at dodging these attacks, and that's why it's surviving for so long. So that's a very good strategy. Oh! Sorry. 大丈夫です、問題ないです。問題。リミットブレイク。So he uses limit break. Oh, nice. Oh, chance, 今チャンス。これ勝てちゃうんじゃないかな。いけそうっす。You think maybe Max is actually going to do this? I think he's going to do this. さばきのイカズチはこのゲームの中でもかなり強いアビリティなんで、まめにダメージを与えていくと有効ですね。Judgment Bolts does a lot of damage in this game, so when you want to finish a battle quickly, that's what you use. I'm sorry about the dog. Very sorry. ただモンスターもヒットポイントが減ってくるとだんだんちょっといやらしい攻撃をするようにはなって、ナイス。Of course, as the enemy's hit points go down, the enemy starts, doing some pretty unfair attacks. So we'll see what happens. Chance down. Oh. でもちゃんと追い詰められた時にリミットブレイクが発動してるんで、すごく上手ですね。これいける気がする。いける気がしますね。You can do this. Oh my god! Oh! Oh, nice! I'd like to warn everyone I'm getting close to having no healing. Oh, nice. Oh.これは追い込んでる。うん。He's got him on the ropes. めちゃめちゃいいところまで戦えたこれ。しましたね。素晴らしい。すごい上手でした。So I really tried there. That boss is, I think, 15 levels above where we're currently at this point in the game. But yeah. I would love to know if Suzuki-san possibly can you show me a thing or two? Is it possible we can get developers to at least? I'd love to see how they play it differently than me. で今はもうレベル15ぐらい差があってとっても難しかったんですけれども、こういう時はせっかく鈴木さんも来てらっしゃるので、エキスパートがどのようにプレイするのかっていうところをちょっと見せていただけますでしょうか。了解しました。Okay. これ実は最近この IGN ジャパンさんの方で
この S モブ動画の僕がプレイした動画ちょっと投稿させていただいたんですけど、お願いして、ただこの鉄巨人戦僕しくったんですよね。So recently, I actually did this challenge for IGN. They had a video where I did this battle, and I lost. And so I think I want some redemption. なんでもう良い機会なんでこれでちょっとリベンジできたらなと。I say, let's do this then. はい。Okay, let's turn on the game screen. いや本当面白くなりそうですね。なんか食べながら見たいねこれは。All right, yeah. So somebody bring me a beer. I'm ready to. じゃあやってもらいましょうか。Here we go. これまた負けたら面白いかな。Wouldn't it be funny if he lost here too, huh? ちょっとすいません、口数少なくなっちゃうと思うんですけど。Sorry, I'm gonna refrain from speaking now. So I'm really curious to see the differences in play styles. Like I was going for an all-out crazy damage, ここは本当にプレ and ー I'm スタイ already ル seeing の some nice 違いも defensive stuff. とても気になるんですけれども、私はもう一気に飛び込んだんですけれども、ここでその選択とかスキルの選び方もすごく気になります。彼はもうテクニカルな戦い方をしようともう企んでいるので、カウンター系のアビリティを割と多めにつけてるみたいですね。So Suzuki-san is a very technical fighter, and so he's going to have a lot of attacks with counters in them, like you just saw. I believe Titan has many physical counters, which is always fun in action games when you can switch an enemy's attack to being something that's beneficial for you. でタイタンもいろいろなんていうか反撃していけるような技とかアビリティがあるんですけれども、やはりアクションゲームでカウンターするのはすごくなんか楽しくて、敵の技を自分のものにしてそこを好機に変えるっていうのがとても快感で。確かにタイタンもカウンターできますし、ガルーダ、ナイス。これ今引き倒しからガウジを使ってウィルゲージを結構多めに削るっていう感じですね。So yes, when his will gauge was down to half, he used the deadly embrace to pull down the enemy and then hit him with gouge. 今のは魔法攻撃をフェニックスのアビリティでカウンターして大きくダメージを跳ね上げてます。And so what you saw there is he uses the Phoenix ability Heat Wave to cancel out the magic and then counter with 3 attacks. このようにマックスさんがおっしゃるようにカウンター系アクションゲームすごい醍醐味だと思うので、多数バリエーション用意して、これもカウンターですね今の。And so yeah, that was a counter as well. We've got lots of counter type of attacks for this game as well, just like you said. I'm already seeing several things I had no idea existed. いやもう本当にこういうこともできるのかってすごい先ほどのプレイからたくさん見てきてすごいワクワクしてます。I'm seeing the biggest difference in game plan. He's doing a lot of will damage to eventually get them on the ground to do more damage, right? でここなんていうか、私のプレーと一番大きな違いというのはもう確実にウィルゲージを削っていってテイクダウン中にもう大きなダメージを与えてるっていう作戦みたいですけど。そうですね。もうテイクダウン中はとにかくダメージチャンスなのでもう大ダメージを狙ってます。So yeah, when an enemy gets staggered, that's when you want to deal the most damage because your damage goes up. さっきから一言も喋ってないでだいぶ緊張してますね彼。You can see he's not saying anything. He's very, very nervous right now. So. いやこれだけの皆さんの前で醜態は晒したくないでしょう。So yeah, we're in front of everyone. Oh, nice. We can't do this here. We gotta impress the
That's actually a counterattack. I had no idea. でもあの技もカウンターできるってすごいですよね。知りませんでした。ナイス。I'd like to note how difficult this is. He's been working this creature, and it's at 50% health. でここはすごい難しいというか、もうすっごいいろんななんていうかすごい戦い方とか技を使ってもまだ 50% しかヘルスポイント削ってないんですよね。これはやっぱりレベル15差っていうのはやっぱりでっかいっていうのと、まあクライバーレベル30までの装備まだをしか持ってないので、やっぱりこの差を埋めるっていうのはテクニックだけだとなかなか難しいです。And again, it's that level difference right there. He's got that 15 levels. Also, he's only wearing level 30 gear, so his gear is going to be weaker as well. Wow! このようにこう熟練してくるとトータルダメージだけでも5万近く普通に出せるようになったりするんで、こういうのを競い合うっていうのも楽しいかもしれないですね。So when you get good, that stagger damage, you can get that up to about 50,000. I love when you have to internally keep in mind all of your abilities and if they're available when you eventually stagger the enemy. いやもうなんていうか自分の頭の中でアビリティを整理してテイクダウン中に使えるものを取っておいてとか、その戦略性をいろいろなんていうか考えながら戦うというのはすごく楽しいです。大好きです。いや、そう言っていただけるとすごい嬉しいですね。まあこの戦い方も一部の例ということなんで、もっといろんな戦い方本編ではできるんで楽しみにしてもらいたいです。Yeah, that's really cool to hear. But again, this is only one way to attack this enemy. There's lots of different ways, maybe even ways that we as the developers haven't thought of yet. So. 先ほどのマックスさんと同じぐらいまでダメージを減らしましたかね。これはおお。I see that attack and I'm getting horrible flashbacks now. あぶね。That was close. おほほ。これはリベンジなるか。Getting revenge. You got it. You got it. Oh, limit break. リミットブレイクは攻撃力が上昇するんで、こういう時使ってからアビリティを使うっていうのは一つの作戦です。So yeah, when you stagger, when you use limit break, your attack power goes up. So using it when you've staggered will give you that extra damage. Oh, is he done? Yay! よかったです。何回かしくりましたけどね。いやリベンジ達成です。Got his revenge and leveled up. こんな感じにレベル差が大きく開いても、このプレイヤーのアクションスキルでちょっと乗り越えるとかっていうことも、こういう遊び方も一つのファイナルファンタジー16の魅力かなと思いますね。One of the great things about Final Fantasy 16 is that, we have a level difference of 15 here. That's a great level difference. But depending on the player's skill, it's still something that's able to do. So, that's what's one of the cool things about Final Fantasy 16. I think what I like the most about it is the difference in play style. I saw some really defensive stuff that is actually incredibly cool looking. Counters, parries, magic counters. Seeing all that play out in front of me is like, I think I'm going to be running that when it comes out. いやもう本当に今のなんていうか戦いを拝見させていただいて思ったことなんですけれども、プレースタイルは本当にさまざまな違う形があるんだなっていうふうに感心しておりました。で先ほど鈴木さんのプレーの中ではその防御に長けた技をたくさん使用していたと思うんですけれども、カウンターだったりパリだったりその魔法のカウンターも入ったんですけれども、発売したら私もぜひこの戦いも一度戦ってみたいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。マックさん自身も大変やっぱりゲームプレイがお上手で、
正直我々あそこまでS ランクのモンスターを追い込めるとは正直思ってなかったんですけどもうお見事でした。Yeah, but you really surprised us with your play today, Max. We actually didn't think you were going to be able to do that well today. You did an awesome job. Thank you. Thank you guys so much. I tried my best. I just wanted to survive. But really, the pleasure is being able to share this stage with such incredible people. So thank you guys a ton for this. はい、ありがとうございます。そう言っていただいて、まず目標としてはとりあえず生き残りたいとだけ考えてたんです。ちょっとね、でも本当に何よりも光栄なこととしては皆さんと一緒にステージに立てることができて本当に嬉しかったです。改めてありがとうございました。こちらこそ本当に今日マックスさんと同じステージ立たせていただいて大変光栄でした。ありがとうございました。And thank you from us as well. We were very honored to be on the stage with you. Thank you. はい、それではこの後一旦小休憩挟みまして、その後アナアラピアスさんとマイヒロのステージになりますので、お楽しみにお待ちください。All right, so that's the end of our stage here today. Where it's time for us to take another short break, but please stay tuned for Alana Pierce, Maihiro-san, for our story and lore panel coming up next. Thank you. Reminder, for those of you with tickets, a photo session will begin outside shortly. Start it over, but I don't know how to do it the right way, so I'm just gonna leave it. I didn't read that. It says something about taking her down. I'm really bad at reading stuff. Ma'am? Your tushy? Not this time. Oh, I still have Garuda. Okay, good. Oh, I didn't even upgrade any abilities. I didn't check this stuff. I was just in awe that I was still playing. Hi, Leon. Not this time. Oh, well, that staggered her real fast. Uh-oh, where's she going?
nowhere to go. Can I hit you? Oh, Jesus. Okay, no, I cannot hit her. Too slow. You know, it's actually nice to see the timeless dodge thing. Can I go back here? Because then I'll know when I don't have them on. Can I hit her? Oh, I guess magic helps. I don't know how far the demo. Oh my gosh, there's a lot happening. I know once you beat the first 2 hours of the game, you get the demo. You get the combat trial, which I believe also includes this. I keep thinking that's a quick time, but it's just the accessory stuff. And so I'm like, wait, am I in a cutscene? Oh, did I? Oh. I don't have a follow raise thing, but thank you so much for the salt. Cinematic Clash. Oh, this is the button mashy thing. Or not button mash, but the mashy mashy. Korea, your nails. Oh! I was like, is this the stopping point here? No, I believe you were just quiet, right? Uh-huh. We still have another portion of my claim. Go ahead and let it go. Okay. I don't want to get in trouble, so I'm just checking every time something happens. Oh, thank you. Welcome, welcome. Yeah, because this is the one where they're like, I'll tap you and you play too much. So I want to make sure. You're nothing. It is me. A monster. And I will not let you stand in my way! Well, rest in peace, Clive. No, I'm just kidding. What? This feels like, I was like, is she sure that I'm supposed to continue to play this? Because I feel like I have like a treat.
guess it's probably like right after we finish off Garuda for real this time. Okay. Oh my god, the music sounds so good. Okay. I'm big boy. I'm big boy. Oh, I did not dodge. Oh, I have fireballs. Yeah. Get her, Frau. I'm just kidding. I'm sorry, ma'am. I knew she was gonna try and attack me. Oh man, I wish I would have realized I had the accessory on. I believe this is the part you can unlock after you beat the first 2 hours. Because you have the first 2 hours that will carry over, and then you unlock combat demo, which is what I'm currently doing now, I believe. Oh, I can clash with the magic? That's pretty sick. Or go head first into it? I don't know. Look, Ifrit has a big old noggin. I'm ready to push whatever button you tell me to. Just mashing. I feel like she's about to do something I'm not ready for. Yep, that sounds about right. Ouch, ouchie, ouchie, ouchie. Was I supposed to stop her? Ow, ow, ma'am, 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 ma'am. Your favorites in front of chat. Oh, I punished her. Maybe I'm being too defensive. Maybe I should just go at it. Like, am I supposed to stop her from doing this, or I think I'm gonna die? I think I'm gonna die. How am I supposed to dodge that? Uh-oh. Climb! I mean, if I'm dead. Am I dead? Am I dead? Am I got her? I have no health? I'm dead. No, I know how to dodge it. I'm like asking, like, how do I dodge it? Because it looked like a whole full screen AoE. Oh wait, no! Oh, I see it. I see it. I'm supposed to just back away. Okay, I'm supposed to be back here. Okay. That's the last time I'm going to hit by that. I promise. This stuff, not so much. I'll probably still get hit by it. Wow, she cornered me. Clive? No, get out of there, I think? I don't know. I'm a liar? I got hit by it again?
is all new to me, okay? I don't know what's happening. I'm just gonna stay away from her. She's hurting me, and I'm sad. I'm just gonna see. You look pretty from afar. You're doing amazing, sweetie. But I wanna attack her. All right, I'm going in. I'm going in. As soon as I get in, she's gonna do the AOE, isn't she? The raid wide. Okay, it looks like she's parking. I want to figure this out. No, she's not parking. I'm really far away. I'm being very cautious. Oh, wait, wait, look at this detail. I walk by the trees and I burn them because I'm Ifrit. What the heck? Little detail. Goodbye, tree. Okay. Oh, I hit that so late. All right, we're getting some attacks. Oh Jesus! I was like, I dodged. Oh man. I'm waiting for a button to pop up. There it is. Ma'am, I would like my arm. Hello? In my face? Well, I got my arm back. Yeah, let's slam her. Now kiss. I'm just kidding. Oh! Oh my god! Oh my god! That one was a long one. Oh, again! Oh, we're doing Hellfire. She's a goner now. Goodbye, goodbye, Karuna. It's been real. Now it's here? Okay, cool. Wait,
All right, this is the stopping point. I am. Yeah. Yeah. Thank you so much, Square Enix, and thank you all for hanging out with me today. The demo is available tomorrow. You can unlock this stuff after you do the demo. So you have to do the story part. Oh, thank you. I appreciate it. You have to do the you have the first 2 hours, and once the first 2 hours are done, that carries over to the main game, which releases next week. And then you can unlock some of the combat stuff because right now what I just did, like I've had abilities that you weren't allowed to do it. No, that is, I am done. We are done. No more. No spoilies. No more spoilies. We're just showcasing combat today. But yeah, again, thank you guys so much for hanging out. I got to sign off of my Twitch account on this computer so nobody else takes over my life. But yes, I'm so excited. It's a week, but I will be streaming the story portion of the demo probably after you guys already do it, so you probably won't have spoilers. I'll probably do it on Wednesday. It'll be a little late. I've been busy. But yeah, thank you guys so much for hanging out.
Please welcome to the stage Localization Director Michael Christopher Koji Fox, Creative Director and Original Screenplay Writer Kazutoya Maehiro, and Video Game Writer and Content Creator Alana Pierce. Hello, everyone. How you doing? 皆さんこんにちは。ショー楽しんでくれてますか？ I don't know if we'll ever have a cooler intro than that in my entire life. What a beautiful voice. もうこんなかっこいい紹介、多分今までこれからも人生にないと思います。素晴らしい紹介でした。ありがとうございます。So, hello, everyone. Welcome. I'm Alana Pierce. If you don't know me, I'm a content creator and video game writer at Sony Santa Monica Studio. はい、それでは改めまして皆さんこんにちは。私アラーナ・ピアと申しましてサンタモニカスタジオでコンテンツライターを務めさせていただいておりますし、コンテンツクリエイターもやらせていただいております。Hello everyone、改めまして皆さんこんにちは。ファイナルファンタジー16のクリエイティブディレクターと原作脚本を担当した前広です。よろしくお願いします。And hello everyone. My name is Kazutoyo Maehiro. I am the creative director and original screenplay writer for Final Fantasy XVI. And again, I am Koji Fox, Michael Christopher Koji Fox. I've been stage all night. And I have with me Torval, Puppy Torval. He's going to help me with the clicker for the screen up here. So let's do this. 改めまして先ほどのステージにも出させていただいたんですけれども、私マイケル・クリストファー・コージ・フォックスと申します。でそしてこちらはもう相棒のトールガルちゃんが一緒についてきてくれていて、パワーポイントスライドの手伝いもしてくれますのでトールガルちゃんよろしくお願いします。It worked. Amazing. So what are we talking about today, everybody? So, what are we here to talk? Again, we're here to talk about the story and the lore about Final Fantasy XVI. But again, we're going to try not to spoil anything, again, that we already haven't spoiled. はい、それでは今日は16の物語について語っていきたいと思うんですけれども、皆さんご安心ください。ネタバレはしないように今までちょっとバレていないことは少なくてもバレないようにします。That would be a very bad idea. This close to launch, I think everybody in this room would be very upset with us. はいね、この発売が近づいてきているタイミングでネタバレがあってしまったら皆さんちょっともうなんていうかがっかりしてしまうと思うので皆さんご安心ください。避けます。16はこれまでいくつか情報を公開してきたんですけど、メインストーリーについてはずっと謎のままなので、このパネルもね謎のまま進めればと思ってます。So yeah, I mean, we've released a lot of information on 16 so far, but I like to think that the main story and what we've got in store is still quite a mystery. So we hope it's still a mystery at the end of this panel. If it's okay. Is that? Is he drunk? You need some help? No. Hi. The voice of Sid? Hey, Sid. That's Sid? もしかしてシードの声優さん？ Security? Is he drunk? No. No, Sid. No, he's Sid. Okay. Well, if it's okay, I'd love to ask you both some questions about the story. Okay, of course. Of course. それでは改めましてちょっとストーリーについて伺っていきたいと思います。はい。So we've heard of, or I've seen online at least, a few comparisons to Game of Thrones. There's definitely like kind of a dark fantasy vibe going on. Do you agree with those comparisons, and if so, in what ways? はい、それではまずちょっとファイナルファンタジー16のちょっと雰囲気がよりダークであってゲームオブスローンズのようなダークファンタジーのテレビ番組にもちょっと影響を受けてるんじゃないかなっていう意見をよくネットとかで目にするんですけれども、皆さんはそれとなんていうか賛成するのでしょうか。もし影響を受けている場合であればどのようにちょっとインスパイアされているかということも詳しくお聞きできればと思います。ゲームオブスローンズって非常によくできた作品で僕もファンなので少なからずインスピレーションは受けていて、その中で多分一番大きいのがアートディレクションです。Yeah, I mean, Game of Thrones is a fantastic piece of fantasy, and I'm a fan myself.
I think the most significant inspiration we took from it was in terms of art direction. 皆さんもご存知の通りで、ゲームオブスローンズって、ファンタジーの作品で、登場する、人物だったりその舞台だったりっていうのが、非常にユニークなんだけども、さもリアルにあってもおかしくないように、作品全体をアートディレクションが徹底してます。And, as you all know, Game of Thrones is a work of fantasy, and that means it has these really unique character designs, these unique settings and world, but at the same time they all feel like they could exist in real life. And that's throughout the whole of the series. Everything is sort of really directed with this great balance and keeping it all together. これって皆さん簡単なように思えるかもしれないですけど、本当に難しいことなんです。なんでかっていうと、少しでもバランスが崩れると皆さんが見てると違和感を持ってしまうんですね。でその違和感っていうのが持ってしまうと、没入できなくなってしまいます。And, this might look quite easy, but it's actually super difficult to achieve. It's because it's a real case of balance. And as soon as that balance gets thrown off, people watching, people reading are going to think, there's something not quite right here. And as soon as that gets into their head, it's going to completely break immersion. なので、ファイナルファンタジー16もゲームに没入が途切れないように、ストーリーもそうですし、ゲームデザインだったりレベルや BGM に至るまで世界観を徹底しました。So what we wanted to do with 16 was achieve something similar with that really high level of immersion. And that's the way we've approached it, from the story, game design, through to levels, even the background music. We really want to create this immersive world. 一方でストーリーはファイナルファンタジー16独自のもので、クライブ・ロズフィールドの物語になっています。But of course, 16's story is its own unique story. It is the tale of Clive Rosfield. ストーリーの中で例えば政治的な観点だったり、その倫理的な複雑さっていうのは描いてはいるんですけど、基本的にはストレートにクライブ・ロズフィールドの物語を体感することができます。And of course, there will be political aspects, there will be some moral quandaries within the story, but first and foremost, it's just a real focused narrative on Clive Rosfield's story. But yeah, I wouldn't say, though, that Game of Thrones gets to lay sole claim to all of the seedy brothels and evil mothers and brutal beheadings in fantasy. でなんていうか、やはりゲームオブスローンズはいろいろファンタジーの要素が入ってるんですけれども、こういった、みすぼらしい召喚だったり、悪役母親とか残虐的に切り落とされてしまう首は全てゲームオブスローンズが、なんていうか、ゲームオブスローンズが発祥っていうわけではないので、いろんなファンタジーにも出てくるんじゃないかなと思います。But that said, we did use Game of Thrones television series as kind of a guideline for how we're going to approach the level and tone of dialogue in the game. We wanted to do something that was fantasy and felt really fantasy, but was not going to alienate users that weren't really familiar with that older type of English, which is more attributed to fantasy literature. ただ、少なくとも英語版ではゲームオブスローンズのテレビ番組をテレビドラマの方を一つのなんていうか言葉遣いのガイドラインとして使っていました。やはりそのファンタジーによく似合う英語も使いたいなっていうふうに思っていたんですけれども、それと同時にちょっとそういう昔ながらの英語にあんまり馴染みのないユーザーにもちょっと疎外感を与えないようによくバランスをなんていうか探していました。I mean, Game of Thrones had this really good balance of authenticity mixed with this maturity and also kind of familiarity that ultimately ended up feeling both really dramatic and as well as accessible. And we wanted to emulate that. I mean, it has that feeling of, when they say something, it'd be like, oh, that's something that maybe I would say if I lived in that time. やはりゲームオブスローンズの中で同じようなバランスがされていて、なんていうかちゃんと昔話されていたような英語表現が使われているんですけれども、馴染みのあるもう少しモダンな表現も出てくるので、そのバランスを私たちも目指そうと思っていました。でそうするとちゃんとそのドラマチックな場面にはそういったもう重みがあって、他のところではいろいろ親しみやすい聞き取りやすいっていうような部分も作れたと思うので、はい。So moving on from Game of Thrones, the game spans 3 decades of Clive's life, the protagonist, of course. What can we expect from these different time periods?
はい、それではちょっとゲームオブスローンズから少し話を変えますけれども、16の物語の中ではクライブのっていう主人公の人生を大きく3つの時代で描いていると思うんですけど、少年期、青年期、壮年期っていう3つの時代があるんですけれども、それぞれの時代からどういったことを期待できますでしょうか。先ほども言った通りで、16は、クライブ・ロズフィールドの物語です。So, as I mentioned in my previous answer, 16 is the story of Clive Rosfield. で、恵まれてた少年期っていうのと、復讐に燃える青年期っていうのと、さまざまな体験を、クライブがさまざまな体験をする壮年期っていうのがあって、この3つの大きな時代を通して、クライブの人生だったり、クライブから見たバリス・ゼアの世界っていうのを、描いています。And by taking these 3 different time periods, so his privileged teenage years, his revenge-driven 20s, and his 30s, where he's experienced a little bit more and sort of has that under his belt. By depicting these 3 different eras in Clive's life, we're able to show you, how his life progresses and how Valisthea changes from his perspective and through his eyes. で当然ね、年代が異なれば世界は変わっていくし、さまざまなキャラクターたちと出会いだったり別れだったりっていうのが待ってます。And of course, as you move through these different time periods, the world itself will change, and there will also be all kinds of encounters and partings with different characters waiting for you in each one. I mean, ultimately, Final Fantasy XVI is about finding what exactly it is that drives Clive. How he navigates through this kind of periods of self-loathing and then self-discovery, and then ultimately how he comes to accept himself and his role in the world. でやはり16の物語はクライブ・ロズフィールドの物語で、その中で、原動力になっている部分をいろいろちょっとなんていうか追っていくっていうような話になっていると思うんですけれども、まずはその自己嫌悪とどのように向き合っていくか、そしてそこから自分自身がどういう人間なのかっていうことをちょっと知っていくっていう過程もその中に入っていて、で最終的には自分自身と自分のこの世界での役割に向き合うというような展開になっていくと思います。I mean, but that said, finding oneself is not something that usually happens in a day or a day and a half, 40 hours of gameplay. It's something that takes, years. It's driven by a lifetime of experience and encounters. And to make that progression feel very natural, the only reasonable course was to stretch the story out over multiple periods of Clive's life. でやはりこの自分を見つける旅っていうのは、1日1日半、ゲームプレイでいうと40時間で達成できるような目標ではないんですけれども、もう人生をかけていろいろ経験を積んできて、そのいろんな出会いを通してやっと達成できるようなことだと思うんですけれども、そう考えた時に自然にクライブの物語を描こうと思うと、もうこうしていろんな年代を渡った物語を描くしかないなっていうふうに思っておりました。Something that I know the team has done to make it easier for players to actually track all of Clive's relationships throughout this course of time is active time lore. This is something in the game that can be activated during cutscenes, and it'll tell you who's who, what's happening with them, how you're related to them. I can't think of many games that have done this. How did you come up with the idea, and how do you feel it will help players? そしてやはりそのクライブの旅の中でいろんな人に出会っていくっていうふうにおっしゃってたんですけれども、その関係性をより調べやすくするツールとしてはアクティブタイムローがあるっていうふうに聞いておりますけれども、これはゲーム内、例えばカットシーンからアクセスできるようなシステムになっていて、でそこからこのキャラは誰なのか、そのキャラの背景はどうなっているのかって、どういう関係性を持っているかっていうことをいろいろ調べるようなシステムになっているんですけれども、もう今までリリースされてきたゲームの中で似てるようなシステムが特にないっていうか思いつかないんですけれども、皆さんはどのようにしてこのシステムの直送を得て、そしてこのシステムはプレイヤーにどのようなサポートを与えてくれますでしょうか。とてもいい質問ですね。So first of all, that's a really great question. Thank you. Thank you. 皆さん例えばゲームをプレイしていたり映画やドラマを見ているときに、あいつ誰とか、あれここどこだっけっていう経験ないですか？ So I have a question for you guys. Have you ever been playing a game, watching a film, watching some TV, and then this character comes up and you're like, oh no, who's that guy? Or the scene changes and you're like, wait, where is this?
No? Anyone had that? そうね、僕もそんな経験いっぱいあるんですよ。 Yeah, I get that all the time. でもそんな経験してて、例えばその疑問に思ったままそのドラマとか映画を見続けたりゲームをプレイし続けるっていうのってとても気にかかるし、ゲームの没入感を阻害してしまいますよね。And you know, if you keep trying to play or keep trying to watch, but you just have that question gnawing away at you, it really takes you out. It ruins the immersion, and it's just constantly on your mind, right? なのでゲームの中でそれが確認できたらいいなと思って実装したシステムです。And so we put this active time law system into the game because I thought, wouldn't it be great if you could just resolve that question inside the game itself? で、いいよ。で、アクティブタイムロアっていうのはゲームの中でいろんな情報を知ることができるんですけど、全部がその場で知れるわけではないです。So active time law gives you access to lots of information in the game, but it doesn't give you access to all information at all times. 例えばカットシーンの中だとこの人物のことを知れたり、ゲームプレイしているとここどこだっけっていうそのプレイヤーがその時に必要なものっていうのを厳選して表示をします。It selects the information that's most important to the player at that moment in time. So for example, if you call it up during a cutscene, it might give you the information on the characters that are actually appearing, and if you call it up when you're playing in a particular location, it might give you information on where you are at that point in time. ですぐゲームの中で調べてすぐクイックにゲームに戻ることができるので非常に使いやすいシステムとなっています。And so that means that you can just look up the information that you want to know straight in the game and then jump straight back into playing. So I think that it should really help out players in that sense. And no spoilers. ネタバレもない説明でしたのでありがとうございます。Apart from active time law, in the state of play, you guys briefly showed us a few in-game characters I thought would be very cool in regard to keeping up with what's going on in the story and the lore. はい、そしてアクティブタイムローズから少し話を変えますけれども、ステートオフプレイの中では、なんていうかゲーム内のキャラクターが、ストーリーとロアとかいろいろ教えてくれるっていうことを紹介されていたんですけれども、非常に興味深い機能だと思っていました。In Final Fantasy XVI, we have these two great characters that you see up on the screen. We have our loresman, Harpocrates, and we have Vivian Ninetails, who help out with the game's lore. はい、そうですね。もうこちら今映っている2人なんですけれども、16の中ではこちら語り部ハルポクラテスとビビアン・ナインテールスというキャラクターたちがいて、この2人はいろいろロアのことで手伝ってくれています。It might be biased, but I love the hair color. いや、もうなんていうか、ちょっと私から言うのもちょっとあれなんですけれども、ビビアンの髪かっこいいですよね。So again, no spoilers. I'm not going to ask you for their full backstories, but could you tell us what their function is and how you think they'll help players? でここももちろんネタバレのない範囲でお願いしたいと思うんですけれども、この2人の役割についてもう少し詳しく教えていただけますでしょうか。ビビアンもハルポコラテスも16の中で何かを知ろうとしたときにそれを答えてくれるキャラクターとして用意をしました。So both Vivian and Harpocrates are available to tell players more about the world of Final Fantasy XVI whenever there's something they want to know. まずハルポコラテスからですけど、名前はねハルポクラテスって難しいんですけど、とても気のいいおじいちゃんです。So let's talk a little bit about Harpocrates first. His name is a little bit of a mouthful, but he is a lovely and kind gent. ね、彼はですねバリスデの歴史だったり風俗だったりっていうのを研究していて、クライブが見聞きしたものっていうのを彼の備忘録に書き留めてます。So Harpocrates is someone who researches the history and customs of Valisthea, and when Clive comes back from his adventures and tells him about what he's seen and heard, Harpocrates will note that down in his records. ね、先ほど説明したアクティブタイムロアも彼に話しかけることで、見返することができるので見逃しても安心です。And for example, he'll make a note of everything that appears in the active time law system we were just discussing, so you don't need to worry about missing anything in the heat of the moment. ね、あとさっき動画が出てましたけど、いくつかの情報を彼に伝えることによって彼自身がレベルが上がって彼の持っているロアを新しく知ることができます。And we had a little bit of a video earlier showing you this, but as you give him more and more information about Valisthea, Harpocrates will level up, and when he does, he'll also discover new lore for you that you can uncover that way.
なので、ロアに興味のある方は彼にたびたび話しかけてみてください。So if there's anyone out there who's interested in learning more about lore in the world of Valisthea, I really recommend that you speak to him very often. All right, and so Mayuro-san talked a little bit about Harpocrates, so I'll talk a little bit about Vivian Ninetails. So while Harpocrates is more of an expert on Valisthea's past, Vivian is more in tune with what's going on currently, what's happening now. それでは前広さんからハウル・ポクラティスの紹介があったんですけれども、私の方から少しビビアン・ナインテールズについて話していきたいと思います。ハウル・ポクラティスはすごいバレステアの過去を専門としているキャラなんですけれども、ビビアンはどちらかというとバレステアの現状を深く知っているキャラクターとなります。And so, Clive is a very busy man. He's off saving the world, saving people, doing all of these different things. But while he's doing all that, a lot of other stuff is happening in the very large realm of Valisthea. And so he doesn't always know what's going on. So he'll come back to the hideaway. He'll want to figure out what's going on. He can go to Vivian, and Vivian will tell him all about what's happening in the other nations. でやはりクライブ主人公としてとても忙しいので、世界を救わないといけないし、いろんな人を救わないといけないっていうこともあるんで、なかなかバレステアっていう広い世界でいろんなことが起きてるんですけど、なかなかクライブ一人で全部なんていうか研究していくっていう時間もないので、クライブがいろいろねなんていうかいろいろこなしてからまたアジトに戻るタイミングにどうなってるのって思った時にビビアンにちょっと話しかけると、ビビアンがいろいろ教えてくれます。And so Vivian will give you these kind of reports and these updates. You can kind of compare it to the Brave story from Final Fantasy Tactics. But the one thing that's different is that with Brave story it was all text. And so put a lot of, the player would have to read a lot of stuff. And we didn't want to have that be a barrier for the players this time. So we wanted to make that a lot more visual. And that means using lots of maps. We have videos that she will show you, and also have that, you saw that wonderful kind of, the little circles with, looked like the crazy person looking to find out where the killer was, and have all the strings attached. That is something we also wanted to do because we wanted to make it a very visual experience, so that you would look at it and know exactly what was going on. でなんていうかビビアンの方からいろいろ報告していただくことになるんですけれども、例えるならファイナルファンタジータクティクスのブレイブストーリーにちょっと似てるような仕組みだとイメージしていただければ分かりやすいのかなと思うんですけれども、ブレイブストーリーの場合では、あくまでもテキスト文章でいろいろ書かれていたんですけれども、今回は、たくさん読まないといけないっていうハードルをちょっと下げるためにいろいろ視覚的に表示するように工夫しております。その中では地図とか動画、先ほど画面に出ていたなんていうか図がいろいろ貼ってて、なんていうかもう警察が犯人は誰なのかっていろいろ線を書いて、すごいなんていうか複雑になるっていうような見た目のものだったかもしれないんですけれども、いろいろ視覚的に分かりやすいようにちょっと調整しておりますので、ぜひ楽しみにしていただければと思います。And beyond the lore, probably the coolest thing about these two characters is they're not just there for the lore. They're actually characters that are in the game that are a part of Clive's lives and have their own stories as well. So Clive will be able to learn more about these two via these great side quests, to learn about what drives them and what, how they came to be with Clive. そしてこの2人のキャラでとてもなんていうかいいところだと個人的に思ってるんですけれども、ロアのために機能というかシステムだけとして入っているわけではなくて、ちゃんとシナリオの中に役割があるっていうことなんですけれども、ちゃんとクライブと一緒に歩んでいくっていうことになりますし、でそこなんていうかサイドクエストとかを通してこの2人の過去とかこの2人が成長していくっていうところも実際に見ることができるので、とてもなんていうか気に入っているキャラクターとなります。I'm very excited to meet them. They look awesome. There's some more stuff that you guys showed in the state of play that I'm also excited about. One thing you showed off was side quests. I'm a big side quest person. I imagine everyone in this room is too, where Final Fantasy is concerned. It just helps us get immersed in the world and learn more about what's going on even outside of these two characters. So what can players expect from
the side quests in this game? And do we get any bonuses or what kind of experience do we get from doing side quests? ありがとうございます。もう早くお会いしたいですね。で、ステイトフリーでももう一つちょっと興味深い要素というか気になっている要素として紹介されていたのがサイドクエストというところなんですけれども、私個人的にサイドクエストが大好き。ここにお集まりの皆さんもファイナルファンタジーファンということであればサイドクエストも大好きなんじゃないかなと思うんですけれども。世界への没入感も高めてくれる要素としてはとても素晴らしいと思いますし、16のサイドクエストからどういったものをなんていうか期待できますでしょうか。そしてギルとか経験値はもちろんあると思うんですけれども、他に何か報酬とかは用意されてますでしょうか。ゲームのクエストの作り方って、いくつか手法があるんですけど、ファイナルファンタジー16はクエスト一つ一つにしっかりとしたストーリーを設けることにしました。So there are lots of different ways to approach making quests for games, and the approach that we took for 16 was to ensure that each and every quest had a proper story. 例えばゴブリンを3匹倒してこいみたいなクエストがあったとしても、なぜゴブリンがそこにいて、なぜ3匹倒さなきゃいけないのかっていうのをストーリーでちゃんと語って、その集落の物語だったり、バリスゼアのことを知ることができるようになっています。So, for example, say you have a quest that's like, go defeat 3 goblins. We've made sure to really put a story around it, so it's, why are the goblins there? Why do you need to go and defeat them? And so, by engaging with the side quests, players will be able to sort of learn more about Valisthea, more about what's going on, and really engage with that content there. クエスト自体もそのゲームデザイン全般を、見ながら設計しているので、メインストーリーを邪魔することなく、ちょっとした息抜きにね、クエストをプレイすることができるようになってます。And we have, of course, made sure that quest placement has been done from a game-wide overall perspective. So they won't be, the side quests won't be there getting in the way of the main story. They're there and they're available for players to do when they want to take a little bit of a breather. でもちろんクエストをクリアするとそのギルだったり経験値だったりっていう報酬を手に入れることができるんですけど、その他にもクライブの名声っていうのを手に入れることもできます。And of course, as you mentioned, completing quests will get you gil, get you experience points, but it will also earn Clive renown. で名声を手に入れ名声が上がっていくと、クライブの支援者から支援品ということで、いろんなアイテムを手に入れることができて、中にはレアなアイテムもあるかもしれません。And the more Clive's renown builds, he'll find that he gets donations from people who support his cause, and some of those donations may be items, and some of those items may be quite rare. あとクエストによってはね、ポーションの所持数が増えたり、回復量がアップしたりっていった、システム的なバージョンアップが入るものもあるんで、皆さんぜひクエストやってみてください。And depending on the quest, there may be some other ones as well that give you sort of improvements and upgrade your systems, your skills, your gear, like giving you more maximum number of potions that can be held, things like that. So I hope you'll all get out there and enjoy playing lots of the side quests. But I think what is kind of important is what My Hero-san said about how these quests don't really get in the way of the main scenario. While some players want to learn everything they can about the world, myself being one of those players, some want to just focus maybe on just the main story or want to focus just on the action and not feel like they're being forced into that side content in order to progress. ただ今ナイハルさんがおっしゃっていたことの中ですごい重要なポイントとして考えているのがメインストーリーの邪魔をしないっていうことなんですよね。もうやはりプレイヤーによってはこの世界のすべてを知り尽くしたいっていう人もいれば、私もそういうタイプなんですけれどもメインシナリオだけを追っていきたいっていう方と、いやアクションだけでいいっていう人たちもいるので無理やりにサイドコンテンツをさせられるっていうことは避けたいなっていうふうに思っておりました。And so we wanted to create, this system that catered to all those types of players. And so while Final Fantasy XVI's content and that side content is integrally woven into the main scenario, and it supplements it and it enhances it, skipping it will not affect your ability to join the game and understand that central narrative. Although I do recommend you play them because they're really good quests. ただやはり16はどんなプレイヤーでも楽しめるようなゲームにしたいなっていうこともあってもちろんこのサイドクエストは
メインシナリオと深くつながっていてプレイするとより深い理解を得ることができるんじゃないかなというふうに思っておりますけれども、決してプレイする必要はなくてプレイしなくてもちゃんとメインシナリオを理解できますし楽しめると思っております。ただ個人的にプレイすることをすごくお勧めします。内容はとても素晴らしいものになっていると思うのでよろしくお願いします。I have one last question for you before we have to go, I think. To both of you, maybe a complicated question. What do you think makes a Final Fantasy story? それではそろそろ最後の質問になるんじゃないかなと思うんですけれども、ここはちょっと複雑な質問かもしれないんですけれども、二人さんにとってはもうファイナルファンタジーの中でいい物語を作る上でどういったポイントが必要だと思っていますでしょうか。ファイナルファンタジーに限ったことではないんですけど、僕の考えとしてはいいシナリオっていうのは没入感を阻害しないものだと思ってます。So this isn't just applicable to Final Fantasy, but one of the things that I think makes a really good story is making sure that it doesn't break the immersion. 例えばゲームをしていてゲームデザインとゲームシナリオが全然食い違ってたり、例えば主人公の考えとプレイヤーの考えが全然違ってたりするとふと我に返ってしまいますよね。So, for example, if you're playing a game and the game design and the scenario, the narrative aren't aligned very well, that could be very jarring. So, for example, if you're playing it and the main character's thoughts and feelings don't match up with what the player feels, that can really take you out of it. でせっかくねゲームに没入しているのに、我に返っちゃうと没入感も阻害しちゃうし、下手すればその時点で、皆さんも経験あるかもしれないですけどゲームをやめてしまうこともありますよね。And if you were really immersed in this game and then all of a sudden you find yourself taken out of it and just completely can't get back into it, it sort of ruins the experience. And some people might just walk away, stop playing the game. I'm sure that's happened to lots of people here. だから、ファイナルファンタジー16は、一度コントローラーを握ったらもうクリアまで二度と離さないぐらいっていうその没入感を続けることができるように、したんですけど、それが、ストーリーにおける、いいゲームシナリオなんじゃないかと思ってます。And so what we've really aimed for with Final Fantasy XVI is to create this story, this narrative experience where once you pick up the controller, you're not going to be able to put it down again. You're not going to want to be able to put it down. And so to me, that's what I really think a good story and a good narrative is. ファイナルファンタジー16はそうやって作ってきたので、ぜひね皆さん最後までプレイしていただいてクリアしたら感想をね送っていただきたいと思ってます。And with Final Fantasy XVI, we've really put our all and our hearts into creating this. So I really hope that you'll all play the story, enjoy it, and once you've got to the end of it, you'll let us know what you thought. I think that what is most important in the game is that the storytelling doesn't just take place in the quests, doesn't just take place in that main scenario, that it takes place throughout the whole world. そうですね、私ですけれども物語で一番重要なポイントとしてはクエスト内だけで物語を描くのではなくて世界全体で、その物語を描くことがすごく大事だなっていうふうに思っております。And I mean, whether that means random NPC chatter or maybe some signs on stores or some books that you find in a house. Lying about town, or maybe on maps, or in letters, or maybe even in the names of places that you see on a map, or item help text. Valisthea is full of tales beyond just Clive's. There are tens of thousands of people living in this realm, and they all have their own stories. And we want to put those stories in the game as well, so players can see that as well. And they're there. I mean, we don't push that on the player, but if you look, you're going to find that stuff. 例えばNPC の会話から得られる情報だったり街中の看板とか、どっかの家に置いてある本とか読んでて、それとも手紙とか地図を見ていろいろ情報も得たりして、ひょっとして
地名もちょっと歴史を感じられるようなものになるとか、もしくはアイテムのヘルプテクスでさえ何かロアとか隠してあるっていうのはすごく素敵だなっていうふうに思っております。でバレステアっていう世界の中では、いろんな物語が隠されています。クライブだけっていう人が、住んでるわけではなくて、いろんな方もう何万人も暮らしているっていうわけなので、その方々の物語もあちらこちらでちょっと描いているようにしておりますので、全てがメインシナリオに描かれているわけではなくて、探さないといけないというところもあるんですけれども、そういうところが好きなお方はぜひ探して楽しんでもらえればと思っております。And one more thing that's about great storytelling is you always got to have some bad puns. でもう一つ非常に重要なポイントなんですけれども、いいストーリーの中では、ちょっとダサいダジャレとか親父ギャグは入れないといけない。Yeah, right? Yeah. Well, thank you both so much, and thank you to everybody here. 改めて2人本当にありがとうございます。そしてこちらお集まりの皆さん、配信で見てくれている皆さん、ありがとうございます。And to everybody on Twitch, we appreciate all of you as well. My last question is for everybody in the room right now. Are we excited to play Final Fantasy 16? I think so. 最後に皆さんへの質問なんですけれども、ファイナルファンタジー16楽しみにしてますか？ Yes. Thank you so much for joining us. Okay, so I think we're done. Yes, but we're not done with the panels. We have one more exciting panel coming up with Soken and Alex Mukala talking about the sound of Final Fantasy 16. So please wait a little bit longer and we'll be right back up here. Thanks. Thank you. Thank you. Reminder, for those of you with tickets, a photo session will begin outside shortly. I used all the tools at my disposal. I gotta get used to dodging because my dodges are not very good. Guys, the music is so good. Do you see it? Do you hear it? Like, this is great. Oh my god, this is so exciting. Okay, I'm probably getting really hurt, aren't I? Yeah. Come on, keep pressing. Just a little more. We believe in you. I forgot about fire. I need to use fire. Nice. Okay. I'm trying. Come on. Yeah, we did it. Oh yeah. Cool. Thanks. Okay, so now we're supposed to press new game. That's the next step. I'm on the official channel? No, I'm not. Don't say that. Don't say that. Wait, what? What are you talking about? No, I'm not. I'm on the official Square Enix stream? Jonathan, stop recording me there. I'm on the stream. No, wait, what? Where? That's so cool. I didn't know they were going to put me on their stream. No, you can keep... Okay. All right, so now we're going to press a new game. Hi, I'm on Square Enix stream. Hi. Hello. I didn't know I was going to be on it. That's... yeah, nice. Okay, cool. Whoa. Oh my god, it looks so beautiful. To report, my lady. Your orders? Pull the men back inside the care girls. He is here, then. Have them lead Sid and his little pet to the chapel. I shall entertain